Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim siri yang ke-446 yang akan membahas ayat 120 hingga 124 dari surat An-Nahl. Sebelum itu Ustaz ajak kita semak sedikit atau perbetulkan sedikit kesalahan. Maaf, dah betul rupanya yang ini. Sebab nota yang sama Ustaz gunakan semalam mengajar di Pandan Indah. Muka surat yang kelima itu angkanya berbeza, lari. Mungkin ini hanya masalah komputer. Kita copy paste, dia lari. Tapi yang ini betul. Yang ini betul. Dari angka 1 hingga angka 9. Kemudian angka yang di bawahnya 1 dan 2 itu betul tak? Betul. Okey, kalau gitu tak ada pembetulan. It's okay. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau Ustaz boleh sedikit beri gambaran. Nota ini ada kaitan dengan Millah Ibrahim atau Millah Abraham. Kan sudah diisytiharkan 2017 oleh fatwa kebangsaan sebagai ajaran sesat. Apa namanya? Millah bukan nama perempuan, Millah bukan. Millah itu maknanya agama, sama dengan din juga. Millah Ibrahim atau nama lainnya Millah Abraham. Diisytiharkan sebagai ajaran sesat di Malaysia. Memang sesat pun. Mendakwa Rasul baru mereka Ahmad nanti Ustaz ada sebut nanti insya-Allah. Mereka percaya ada Rasul lagi. Rujukan mereka bukan saja Quran tapi juga Bible dan Injil. Mereka juga berkeyakinan tidak perlu salat. Mereka juga percaya macam-macam lagi kepercayaan. Millah Ibrahim. Padahal dalam ayat Al-Quran disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah agar ikut Millah Ibrahim. Ustaz bimbang dari sudut itu. Dari sudut itu, bukankah kita disuruh ayat Al-Quran supaya mengikuti Millah Ibrahim? Oleh sebab itu, tafsir yang berkaitan perlu sangat untuk kita fahami terlebih dahulu. Baik, sebelum kita tafsir dan tadabbur ayat-ayat ini, marilah kita baca terlebih dahulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yaku minal musyrikin syakiran li'an'umih ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim. Wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas salihin. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا
وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Demikianlah ayat 120 hingga 124 surat An-Nahl. Berikut tafsiran ayat. Pada ayat-ayat yang lalu, Allah SWT telah menunjukkan kelemahan fikiran orang-orang musyrikin yang mendasari kepercayaan mereka kepada sembahan-sembahan mereka yang dipandang sebagai sekutu-sekutu Tuhan, dan menceritakan adat kebiasaan musyrikin menghalalkan apa yang diharamkan dan mengharamkan apa yang dihalalkan Allah. Maka dalam ayat-ayat berikut ini Allah SWT mengemukakan pula cerita tentang Nabi Ibrahim alaihi salam, yaitu leluhur atau sesepuh atau istilah lainnya insan yang terpandang mulia di mata orang-orang musyrikin. Ibrahim dipandang mulia oleh orang-orang kafir musyrikin penyembah berhala. Bukan hanya musyrikin memandang mulia Ibrahim, juga orang-orang Yahudi. Malah bagi mereka Ibrahim adalah bapa semua nabi dan rasul. Nabi Ibrahim dalam ayat ini dijelaskan oleh Allah sebagai imam yang taat kepada Allah dan cenderung kepada tauhid, lagi suka bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang paling terkenal dalam surat Ibrahim selalu kita dengar, tolong ikuti, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayat 7 surat Ibrahim. Sekiranya kamu bersyukur akan nikmat Allah, niscaya Allah akan tambah-tambah lagi nikmatku kepadamu. Tapi sebaliknya jika kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Okey, kita teruskan dengan tafsiran ayat. Sebelumnya kita baca terjemahan. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan, lagi patuh kepada Allah dan hanif. Dan sekali-kali bukanlah dia termasuk orang-orang yang mempersekutukan Tuhan. Dalam ayat ini Allah SWT memuji hambanya Ibrahim alaihi salam. Allah SWT menyebut beberapa sifat utama Nabi Ibrahim, yaitu imam, sangat patuh kepada Allah, hanif, yakni jauh daripada kebatilan, terselamat daripada kesyirikan. Imam Ibnu Katsir berkata dalam tafsirnya, tafsir Al-Quranul Azim, Allah menyanjung hambanya, rasulnya, khalilnya Ibrahim. Apa makna khalil? Kesayangan. Khalilullah maknanya kesayangan Allah. Imamul Hunafa, tolong ikuti, Imamul Hunafa, pemimpin semua orang-orang yang anti kesyirikan. Imam, pemimpin, leader. Hunafa adalah plural daripada Hanif. Hanif maknanya orang yang anti syirik. Hunafa itu jamaknya. Selain itu, selain Imamul Hunafa, Ibrahim juga dipanggil, tolong ikuti, Walidul Anbiya. Walid sama dengan abun, bapa, Al-Anbiya, para nabi, bapa semua nabi-nabi. Seorang insan bari atau terlepas daripada tuduhan jahat Yahudi, Nasrani dan musyrikin. Bagus juga kalau Ustaz ceritakan sedikit
Sebagaimana kita sedia maklum, penduduk Mekah dengan penduduk Madinah ketika Nabi diutus menjadi Rasul, beza tak pegangan agama mereka? Orang Mekah penyembah berhala, mereka dipanggil kafir musyrikin. Sedangkan Madinah, ada tak di sana Yahudi dan Nasrani sehingga mereka dipanggil dengan kafir musyrikin ke atau ahli kitab? Ahli kitab. Ahli kitab tidak ada di Mekah. Yang ada hanya musyrikin. Namun jangan sampai lupa, di Mekah juga ada namanya golongan Hunafa. Tolong ulang, Hunafa. Hunafa tadi kita dah sebut jamak dari Hanif, iaitu orang yang mengagung-agungkan Nabi Ibrahim. Tapi sayangnya mereka tidak pengikut Ibrahim yang original. Betul tak Ibrahim sangat anti dengan syirik, sedangkan mereka menyembah berhala? Apa namanya golongan yang mengagungkan Nabi Ibrahim di Mekah? Golongan Hunafa. Hunafa adalah jamak daripada Hanif. Nabi Ibrahim adalah Hanif. Doa iftitah yang kita selalu baca, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa. Hanifa itu adalah doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim. Dekat sangat antara umat Muhammad dengan Ibrahim dapat dibuktikan setelah takbir memulai Al-Fatihah baca doa iftitah, itu doa Ibrahim. Betul tak penghujung salat kita juga minta agar Allah beri salawat dan keberkatan kepada Nabi Muhammad sebagaimana Allah telah beri keberkatan dan rahmat kepada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Di situ nanti kedekatan kita dengan milah Ibrahim. Bukan milah Ibrahim sebagai yang mana mereka reka. Okey, kita teruskan. Syekh Al-Qasimi berkata, Nabi Ibrahim di sini disebut dengan ummatan, dengan makna imaman. Umat itu betul tak membawa makna ramai? Tapi di sini ummatan dengan makna imaman. Imaman itu leader atau pemimpin. Ini sebagaimana firman Allah, tolong ikuti, menguatkan lagi umat dengan makna imam. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Allah berfirman, sesungguhnya aku akan menjadikanmu imam bagi seluruh manusia. Al-Baqarah 124. Atau Nabi Ibrahim dipanggil umat di sini adalah dengan makna tunggal bagi bentuk jamak al-umam. Sebab apa sebab Ibrahim dipanggil umat padahal beliau sendirian? Ini dia. Tolong ikuti, lijtimaihi kamalatun la tujadu fi ghairihi. Karena pada diri beliau terdapat berbagai kesempurnaan yang tidak terdapat pada insan lain. Nanti kita akan sebut. Kelebihannya ada 9 ciri-ciri yang tak ada pada orang lain. Imam Ibnu Al-Jauzi berkata, mufassirin ahli tafsir berkata bahawa al-ummah di sini mengandung 3 makna. Pertama, al-ummah dengan makna orang yang mengajar kebaikan. Ini pendapat Abdullah bin Mas'ud, Al-Farra dan Al-Qutaibah, Ibnu Qutaibah. Yang kedua, al-ummah dengan makna orang yang beriman satu-satunya pada zaman tersebut. Ini pendapat Ad-Dhahhak daripada Abdullah ibnu Mas'ud dan Mujahid. Dan yang ketiga, al-ummah dengan makna pemimpin yang dijadikan teladan. Ini pula pendapat Qatadah, Muqatil dan Abu Ubaidah. Adapun makna al-qanit dengan makna al-muta', orang yang dipatuhi. Demikian menurut Abdullah bin Mas'ud. Asy-Syaibi berkata, ini juga bagus kita tahu riwayat ini supaya kita tahu bahawa ummah
Qanit, hanif juga boleh diberi kepada manusia bila pada mereka ada sifat-sifat demikian. Nah, untuk menguatkan pandangan itu, bagus kita tahu ada riwayat ini. Farwah bin Naufal al-Ashja'i telah menceritakan kepadaku, kata Asy-Sya'bi. Asy-Sya'bi kata, Farwah bin Naufal pernah menceritakan kepadaku bahawa, kata beliau, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, kita perlu ingat bahawa Abdullah bin Mas'ud salah seorang pakar tafsir di zaman Rasul. Selain Abdullah ibnu Abbas yang kita pernah tahu, kan beliau pernah didoakan oleh Nabi sejak baby lagi agar jadi orang yang pakar Quran. Siapa dia? Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Mas'ud hampir setaraf dengan Abdullah ibnu Abbas. Apa kata Abdullah bin Mas'ud? Tolong ikuti. Inna Mu'adzan kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Sesungguhnya Mu'az, yakni Mu'az bin Jabal, seorang sahabat Nabi, adalah ummatan qanitan lillahi hanifa. Lalu mendengar kenyataan itu, lalu aku, kata Farwah, lalu aku berkata dalam hatiku, tolong ulang, ghalata Abu Abdurrahman. Keliru agaknya Abu Abdurrahman, iaitu Ibnu Mas'ud yang buat statement itu. Sebab Allah kan telah berfirman dalam Al-Quran, tolong ulangi, Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang dapat dijadikan teladan, lagi patuh kepada Allah dan hanif. Lalu Abdullah bin Mas'ud yang diragui berkata kepada Farwah, tolong ulang, atadri mal ummah wa mal qanit? Tahukah kamu siapa al-ummah dan siapa al-qanit? Lalu Farwah menjawab, aku tak tahu, wallahu a'lam. Hanya Allah saja yang tahu. Lalu Ibnu Mas'ud menjelaskan. Tolong ulang. Al-ummatul ladzi yu'allimul khair. Wal qanitul muti'u lillahi wa rasulih. Wa kadzalika kana Mu'adzan. Al-ummah ialah orang yang mengajar kepada kebaikan. Al-Qanit pula ialah orang yang taat kepada Allah dan Rasul. Demikianlah sifat yang ada pada Mu'az. Maknanya sifat yang ada pada Ibrahim itu boleh tak juga ada pada orang lain? Boleh tak? Nah, kalaulah Mu'az menurut kacamata Abdullah bin Mas'ud ada sifat itu, setuju tak kalau Ustaz katakan lebih-lebihlah sifat itu ada pada Rasulullah dan Khulafaur Rasyidin? Boleh faham? Maknanya kita boleh tak berusaha untuk memiliki sifat-sifat itu? Boleh tak? Macam ragu saja. Malaysia boleh. Mengapa yang ini tak boleh? Ingat selalu, Ustaz pernah sebut 2 minggu yang lalu, you are what you think. Betul tak? Kita mesti positif. Boleh. Untuk jadi orang yang taat pada Allah, jadi orang yang kuat beribadat, insya-Allah. Kita usaha. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syekh As-Sa'di berkata, Allah Subhanahu wa taala menyatakan kelebihan kesayangannya Ibrahim dengan beberapa keistimewaan, bahwa dia adalah ummatan, imam, terhimpun padanya beberapa kebaikan dan pemberi petunjuk. Qanitan lillah, yang berkekalan dalam ketaatan dan ikhlas mata-mata karena Allah. Hanifa, menghadap dirinya kepada Allah dengan rasa cinta, senantiasa kembali kepadanya dengan rasa tunduk dan berpaling daripada selainnya.
Nah, selain itu juga Ibrahim disifati oleh Allah, tolong ulang, walam yaku minal musyrikin. Dia tidak termasuk ke dalam orang-orang yang melakukan kesyirikan pada ucapannya dan perbuatannya. Malahan dalam semua keadaannya, sebab dia adalah, tolong ikuti, imamul muwahhidin al-hunafa. Beliau adalah pemimpin segala orang yang mentauhidkan Allah yang murni, tanpa bercampur syirik. Imam Al-Jauzi pula berkata, walam taku minal musyrikin. Pada asalnya, tolong ulang, walam takun. Lalu disembunyikan atau dihilangkan huruf nunnya disebabkan karena penggunaan huruf ini sangat banyak. Sebenarnya bunyi ayat walam takun ada nunnya, tapi dihilangkan nun itu. Ini biasa dalam Al-Quran. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz buat contoh lain. Tolong ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak? Ungkapan ini sangat banyak dalam Al-Quran. Bismillah itu asalnya dari perkataan apa? Bi tambah alif sin nun. Alif sin mim, ismon. Bi maknanya dengan, ismon nama Allah. Bismillah. Asalnya bi ismi Allah. Betul tak? Dalam penulisan alif itu dihilangkan. Betul tak? Langsung saja ba sin mim. Sebenarnya asalnya ba alif sin mim. Alif itu dihilangkan karena ia disebut sangat banyak dan berulang kali. Untuk memudahkan dihilangkan alifnya. Boleh faham tak? Tak faham? Boleh faham ya. Bukan karena dia Sayyid. Kita mudah faham insya-Allah. Begitu juga walam taku minal musyrikin, asalnya walam takun, karena itu sangat banyak dalam Quran dibuang nunnya. Kaedah dalam ilmu tafsir disebut, tolong ulang, litakhfif, untuk meringankan. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Bagus juga kalau kita baca, lebih mantap. Syakira li'an'umih ijtabahu wa hadahu ila siratim mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas salihin. Lagi yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah, Allah telah memilihnya dan menunjukinya kepada jalan yang lurus. Semuanya ini merujuk pada siapa? Pada Nabi Ibrahim. Dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia, dan sesungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang saleh. Dalam ayat ini Allah SWT menyatakan lagi tambahan sifat istimewa Ibrahim, yakni dia seorang yang mensyukuri nikmat. Dia adalah pilihan Allah untuk menjadi nabinya. Dia dibimbing Allah ke jalan yang lurus. Masya Allah. Nikmatnya insan ini. Kalau Ustaz hubung kaitkan dengan apa yang Ustaz kan pada sesi pertama tadi, Ibrahim perlu tak bergembira dalam hal ini? Betul tak? Ini termasuknya kalau gembira pun gembira yang terpuji. Jangan lupa ayat 58 surat Yunus tadi. Dengan Al-Quran dan Allah cenderung hatimu suka kepada Al-Quran, hendaklah kamu bergembira. Dan ia adalah lebih baik dari apa yang mereka himpunkan.
Ayat 58 dari surat Yunus. Tadi kita dah sebut. Selanjutnya di dalam ayat ini, Allah menyatakan kehebatan Ibrahim bahawa dia dijadikan oleh Allah sebagai kesayangannya, kesayangan umat manusia. Bukan saja Khalilullah, kesayangan Allah, tapi kalaulah semua umat beragama sayang kepadanya, hebat tak? Hebat. Itu sebabnya jangan lupa doa yang diajar atau yang dibaca oleh Umar Ibn Khattab kepada Hasan Al-Basri. Ketika Hasan Basri baru lahir, ketika tahnik, Umar Ibn Khattab mendoakan untuknya. Tolong ikuti. Allahumma faqihhu fid din wa ahibba ilaihin nas. Ya Allah, jadikanlah baby ini mendalam ilmu agamanya dan masukkanlah rasa kasih dan sayang seluruh manusia kepada baby ini. Itu sebabnya Hasan Al-Basri adalah ulama Ahlus Sunnah yang disayangi oleh semua umat. Khasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siapa namanya? Hasan Al-Basri. Yang lahir 3 tahun saja sebelum Umar dibunuh. Umar dibunuh 3 tahun sebelumnya, umurnya baru 3 tahun. Nah, ketika dia lahir itu Umar sempat mendoakan untuknya. Akhirnya dia menjadi seorang ulama Ahlus Sunnah yang disayangi oleh semua. Okey, kita teruskan. Selanjutnya dalam ayat ini Allah menyatakan kehebatan Ibrahim, bahawa dia dijadikan oleh Allah sebagai kesayangan umat manusia, diakui oleh semua penganut agama besar dunia, apakah Yahudi, Nasrani atau umat Islam. Malahan beliau disayangi dan dihormati hatta oleh orang-orang kafir Quraisy musyrikin. Allah SWT juga menjamin bahawa Nabi Ibrahim dijamin di akhirat sebagai seorang daripada orang-orang yang saleh. Syekh As-Sa'di berkata, Allah SWT telah menganugerahkan kepada Ibrahim kebaikan di dunia, mengurniakan kepadanya nikmat zahir dan batin. Lalu Ibrahim bersyukur kepada Allah terhadap segala nikmat tersebut. Dan natijah daripada sikap beliau yang sangat terpuji ini, akhirnya beliau alaihi salatu wassalam dipilih oleh Allah, dijadikan khalilnya atau kesayangannya, dijadikan sebagai insan pilihannya. Selanjutnya beliau diberinya petunjuk ke jalan yang lurus di dalam ilmunya dan perbuatannya. Dia mengetahui al-haq, kebenaran, dan senantiasa memperjuangkannya dan tidak kepada yang lain. Allah Subhanahu wa taala juga telah menganugerahkan kepada Ibrahim kebaikan di dunia, antaranya rezeki yang luas, isteri-isteri yang cantik, lagi salihah, zuriat yang saleh serta akhlak yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di akhirat dia termasuk ke dalam golongan orang-orang yang saleh yang sangat tinggi derajatnya dan sangat hampir dengan Allah. Imam Ibnu Katsir berkata, maksud firman Allah, tolong ulang, wahadahu ila siratim mustaqim, dan menunjukinya Ibrahim kepada jalan yang lurus. Dia beribadat hanya kepada Allah dan tidak menyengutukannya sesuai dengan syariat yang diredainya. Adapun makna, tolong ulang, wa atainahu fid dunya hasanah, dan kami berikan kepadanya kebaikan di dunia, maksudnya kami himpunkan baginya kebaikan di dunia, segala apa yang dilakukan oleh orang-orang mukmin agar sempurna dan baik kehidupannya. Ustaz ulang, kami himpunkan baginya, bagi siapa? Ibrahim, kebaikan di dunia, segala yang diperlukan oleh seorang mukmin agar sempurna dan baik kehidupannya. Ini semua tercakup di dalam Ibrahim, pada Ibrahim. Nah,
Ini ayat yang sangat penting untuk kita renung bersama. Tolong ulang. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Wa ma kana minal musyrikin. Kemudian kami wahyukan kepadamu, wahai Muhammad, ikutilah agama Ibrahim, seorang yang hanif, dan bukanlah dia termasuk orang-orang yang mempersekutukan Tuhan. Pada ayat ini Allah memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya mengikuti agama Nabi Ibrahim yang hanif, dan beliau bukan daripada kalangan orang-orang yang menyekutukan Allah sebagaimana dakwaan orang-orang musyrikin Quraisy Makkah. Imam Al-Qasimi berkata, ini penjelasan Imam Al-Qasimi sangat bagus. Setelah kami anugerahkan kepada Ibrahim segala kesempurnaan dan kebaikan pada dua alam, dunia dan akhirat, lalu sebagai suatu penghormatan dan kemuliaan kepadanya, maka kami perintahkan agar engkau, wahai Muhammad, mengikuti jejak langkahnya. Dalam hal ini, maksud mengikuti jejak langkah itu, tolong ikuti, at-tauhidu wa usuluddin allati la tataghayyar fi syara'i'. Ketauhidan dan prinsip-prinsip agama yang tidak berubah-ubah di dalam syariat, seperti dalam hal dasar dan prinsip, pembalasan di akhirat, hari kebangkitan, dan yang seumpama dengannya. Bukan yang perlu diikut Ibrahim itu, bukan dalam hal-hal cabang syariat dan bentuk ibadat dan hukum hakamnya, sebab perkara-perkara itu boleh berubah sesuai dengan kemaslahatan sesuatu zaman dan tabiat semula jadi manusia dan kondisi manusia pada setiap masa yang berkaitan dengan adat istiadat dan lain-lain. Demikian pendapat Al-Qashani. Nah, untuk lebih jelas lagi, Syekh As-Sa'di berkata, dan untuk menunjukkan betapa agung kelebihan Ibrahim, lalu Allah mewahyukan kepada penghulu segala makhluk dan insan paling sempurna dari semua makhluknya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya, agar mengikuti agama Ibrahim dan menjadikannya sebagai contoh dan teladan. Nah, untuk lebih luas lagi penjelasannya, Syekh Al-Jazairi berkata, tatkala terjadi kesamaran musyrikin Mekah bahwa mereka berada di atas agama leluhur atau nenek moyang mereka Ibrahim, pembina Kaabah dan orang pertama yang mensyariatkan manasik haji. Betul tak? Manasik haji kan manasik yang diawali oleh Nabi Ibrahim. Demikian juga Yahudi dan Nasrani masing-masing mendakwa bahwa mereka penganut setia, pengikut setia ajaran Ibrahim dan berada di atas agama Ibrahim. Lalu atas dasar itu mereka menolak ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menuduh bahwa ajaran Muhammad bukan di atas ajaran Ibrahim, bapa semua para nabi. Ini semua dakwaan musyrikin Mekah. Lalu dengan tujuan untuk membatalkan kebatilan dan menghilangkan kesamaran serta memurnikan kebenaran dan dakwah kebenaran serta agama yang benar. Lalu di sini Allah Subhanahu wa taala menegaskan secara lengkap kehidupan Nabi Ibrahim dalam hal kerohanian dan keagamaan sebagai contoh yang hidup dan mampu menyentuh hati setiap insan yang berakal jika mereka secara jujur merenungnya, apakah mereka menjadi pengikut setia agama Ibrahim atau justru sebaliknya. Lalu atas dasar itulah Allah menegaskan bahawa di antara sifat-sifat kesempurnaan Ibrahim ialah
Tolong ikuti. Ummatan. Beliau adalah pemimpin atau imam. Yang kedua, qanitan lillah. Beliau mentaati Tuhannya dan tidak pernah ingkar terhadap suruhan dan larangan Allah. Yang ketiga, walam taku minal musyrikin. Beliau tidak terlibat dengan perkara-perkara syirik. Syakiran li'an'umi. Dia senantiasa mensyukuri nikmat Allah. Ijtabahu. Dia dipilih oleh Rasul, dia dipilih sebagai Rasulnya dan Khalilnya. Hadahu ila siratim mustaqim. Allah memberinya petunjuk ke jalan yang lurus, yakni Islam. Yang ketujuh, wa atainahu fid dunya hasanah. Allah menganugerahkan kepadanya sanjungan yang baik-baik daripada semua penganut agama besar dunia. Ibrahim juga dianugerahkan oleh Allah, wa annahu fil akhirah laminas salihin. Di akhirat dia termasuk orang-orang yang saleh. Dan yang terakhir, untuk menghormati perjuangan Ibrahim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi arahan oleh Allah, wa anittabi' millata Ibrahim hanifa. Nabi Muhammad dan umatnya disuruh agar mengikuti agama Ibrahim. Inilah ciri-ciri khas Ibrahim yang dijelaskan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan pendedahan ini, apakah layak musyrikin Quraisy Mekah, Yahudi, Nasrani mendakwa bahawa mereka berada di dalam agama Ibrahim? Timbul tanda tanya. Betul tak Yahudi, Nasrani, musyrikin penuh dengan kesyirikan? Justru Ibrahim itu ciri-ciri utamanya. Ibrahim adalah Hanif, orang yang sangat anti dengan kesyirikan. Ataukah sebenarnya yang paling layak mendapat gelaran ini adalah, tolong ulang, al-muslimun al-muwahhidun, yaitu orang-orang Islam yang benar-benar mengesahkan Allah tanpa sedikit pun menyekutukannya dengan apapun juga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang terakhir ini. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam kelompok ini. Amin. Bangkitkanlah kami kelak di padang mahsyar dalam kelompok ini, dan muliakanlah kami pada hari kiamat. Terakhir kata Imam Al-Jazairi pula, Ibnu Al-Jauzi berkata, perintah Allah kepada Nabi Muhammad agar mengikuti agama Ibrahim mengandungi dua makna, iaitu mengikuti agama Ibrahim dalam semua cabang agamanya, kecuali apa yang disuruh agar ditinggalkan. Inilah pendapat yang lebih nyata dan zahir. Pendapat kedua pula, mengikuti agama Ibrahim dari sudut berlepas diri daripada penyembahan berhala dan hanya mengikuti agama Islam. Ini pendapat Imam Ibnu Jarir At-Tabari. Ini perenggan berikutnya juga mustahak untuk kita ketahui. Ayat ini juga menunjukkan akan kebolehan mengikuti orang yang kurang afdal. Sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad adalah rasul yang paling utama dan paling istimewa. Hanya saja baginda disuruh mengikutinya Ibrahim, karena Ibrahim adalah insan yang lebih awal dalam penyampaian al-haq atau kebenaran. Bagus juga Ustaz clearkan masalah ini. Hadirin dan hadirat, tahiyat akhir kita meminta kepada Allah, ya Allah berilah salawat kepada Nabi Muhammad dan ahli keluarganya, sebagaimana engkau telah beri salawat kesejahteraan kepada Ibrahim dan keluarganya. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Berilah, cucurilah keberkatan kepada Nabi Muhammad dan keluarganya, sebagaimana engkau telah beri keberkatan kepada Ibrahim dan keluarganya. Betul tak? Pertanyaan Ustaz. Mana sebenarnya yang lebih banyak mendapat keberkatan dan selawat?
berbanding Ibrahim ke atau Nabi Muhammad? Dalam kaedah ilmu balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, bila kita menyamakan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Contohlah, Hitler ganasnya seperti singa. Orang itu luas ilmunya bagaikan lautan. Istilah macam ini, A seperti B. A seperti B. A bagaikan B. Sebenarnya yang paling sempurna sifat yang ingin disifati kepada A seperti B, sifat berkenaan itu lebih banyak pada A atau pada B? Pada A atau pada B? B. Betul tak? Rupa anak ini mirip-mirip macam ayahnya. Sebenarnya yang jadi panduan itu ayahnya. Hidungnya, matanya, telinganya, kulitnya, wajahnya. Pada anak itu hanya serpihan saja. Kan begitu? Nah, kalau begitu, tidakkah itu memberi makna bahawa Ibrahim lebih hebat dari Nabi? Ya Allah, berilah selawat dan keberkatan kepada Nabi Muhammad, sebagaimana Engkau telah beri selawat dan keberkatan kepada Ibrahim dan ahli keluarganya. Boleh faham? Dia akan ke situ perginya. Tapi kata ulama akidah dan ulama tafsir, tidak demikian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh diatasi oleh sesiapa pun di atas alam ini, dunia ini. Hatta Nabi Ibrahim. Betul tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah declare, aku adalah insan yang terakhir tapi akulah orang pertama? Betul tak? Terakhir diangkat sebagai rasul dan nabi. Tapi orang pertama dengan makna aku orang pertama yang Allah izinkan masuk syurga. Ibrahim kemudian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai rasul terakhir, tapi yang mendapat gelaran Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua nabi dan semua rasul siapa? Ibrahim ke atau Muhammad? Nabi Muhammad. Nah, kalau begitu Ustaz, bagaimana pemahaman kita tentang ikutilah agama Ibrahim? Memang gambarannya macam Ibrahim lebih hebat daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hanya mengikut. Kata ulama tafsir menafsirkannya, Nabi Muhammad perlu ikut Nabi Ibrahim karena Nabi Ibrahim ada kelebihan yang tak ada pada Nabi Muhammad, iaitu orang pertama menyampaikan kebenaran ilahi. Nabi Muhammad adalah orang terakhir. Nabi Muhammad orang awal dalam menyampaikan kebenaran. Betul tak? Macam tak betul. Betul tak hakikat itu tak boleh kita mungkiri? Betul tak Ibrahim memang lebih dahulu menyampaikan kebenaran Tuhan? Nabi Muhammad kan yang terakhir. Dari sudut itu, Ibrahim ada tak kelebihan? Betul tak ibu bapa kita lebih mulia dari kita? Dari sudut mereka lebih dahulu. Betul tak bagi kita salaf itu lebih utama daripada khalaf? Faham makna khalaf? Salaf, orang awal, para sahabat, tabi'in, tabi'in. Kita kan khalaf, orang belakangan. Betul tak orang-orang awal lebih mulia daripada orang terakhir? Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala banyak menyebut dalam Al-Quran, antara lain ayat 100 dari surat At-Taubah, as-sabiqun al-awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina
bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu'an. Orang-orang yang awal memeluk Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah mereka. Allah reda pada mereka, mereka pun reda pada Allah. Betul tak? Kita tak boleh nafikan kelebihan orang-orang awal dari kalangan sahabat Nabi. Yes, macam itu lebih kurang. Tapi secara purata, overall, tak boleh kita katakan Ibrahim lebih hebat dari Nabi Muhammad. Kehebatan Ibrahim hanya dari sudut apa tadi? Insan yang lebih awal menyampaikan kebenaran kepada umat manusia berbanding Nabi Muhammad. Betul tak itu adalah realiti? Yes, itu saja. Macam mana dengan Nabi Nuh? Okey, timbul pertanyaan, cikgu, macam mana dengan Nabi Nuh? Nabi Nuh hidup 1000 tahun sebelum Ibrahim. Nabi Nuh ada kelebihan tersendiri, berdakwah sampai 950 tahun, siang malam, umatnya hanya 83 orang. 83 saja. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu Wa Taala tidak sebut, Muhammad ikut agama Nuh, bukan. Tapi Ibrahim ada kelebihan yang tak ada pada Nuh. Nabi Ibrahim, kita dulu pernah sebut, tolong ikuti, Adam Abul Bashar Al-Awwal, Nuh Abul Bashar As-Sani, Ibrahim Abul Anbiya wal Mursalin. Adam adalah bapa manusia pertama, betul tak? Nuh bapa manusia kedua. Sebab begitu banjir, yang hidup hanya yang ada dalam bahtera Nabi Nuh. Itu sebabnya Nabi Nuh sebagai bapa manusia kedua. Sebab semua yang lain itu mati. Manusia semua mati, kecuali yang ada dalam bahtera. Jangan bangga sangat, orang KL, kita orang sampan sebenarnya. Di luar bahtera ada tak yang hidup? Ada tak? Ada. Ikan. Manusia tak ada yang hidup. Nah, kelebihan Nabi Ibrahim, bapa semua Nabi dan Rasul. Betul tak? Arab ke, Yahudi ke, Israel ke, semuanya betul tak berasal dari Ibrahim? Arab berasal daripada anak Ibrahim bernama Ismail. Bani Israel dari anak Nabi Ibrahim bernama Ishak. Ishak anaknya Yakub. Yakub kan nama lainnya Israel. Betul tak? Nabi Ibrahim ada kelebihan yang tak ada pada Nabi Nuh. Atas dasar itu barangkali, mengapa mesti ikut Ibrahim? Betul tak Nabi Ibrahim banyak kesamaannya dengan Nabi Muhammad? Nabi Ibrahim betul tak berhadapan mula-mula dakwahnya dengan penyembah berhala? Hatta bapaknya pembuat berhala. Betul tak Nabi Muhammad juga berhadapan dengan perkara yang sama? Yes. Lebih kurang, cikgu. Okey, kita teruskan sedikit lagi. Muka surat terakhir. Nah, ini pula tentang kejadian hari Sabtu sebagai hari yang mereka dewa-dewakan oleh orang-orang Yahudi. Innama ju'ila sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Sesungguhnya diwajibkan menghormati hari Sabtu atas orang-orang Yahudi yang berselisih padanya. Dan sesungguhnya Tuhanmu benar-benar akan memberi putusan di antara mereka di hari kiamat terhadap apa yang telah mereka perselisihkan itu. Dalam ayat ini Allah mengecam sikap orang-orang Yahudi yang berselisih tentang hari Sabtu. Hari Sabtu adalah hari yang Allah jatuhkan murkanya
kepada sebahagian Bani Israel disebabkan kedurhakaan mereka melanggar kewajiban hari Sabtu. Apa kewajiban hari Sabtu bagi orang Israel? Hari beribadat. Tak boleh buat kerja-kerja duniawi hatta mencari rezeki. Lalu Allah uji, justru pada hari Sabtu ikan banyak yang timbul, sehingga mereka akhirnya memancing. Akhirnya mereka yang memancing, Allah rubah wajah mereka menjadi monyet atau kera. Hanya Allah yang dapat menentukan keputusan di antara mereka pada hari kiamat kelak terhadap masalah yang mereka perselisihkan. Syekh As-Sa'di berkata, Allah telah mewajibkan ke atas Yahudi agar menghormati dan mengagungkan hari Sabtu disebabkan mereka berselisih pendapat di kalangan mereka. Ketika itu mereka tersesat tentang hari Jumaat. Padahal sebenarnya kelebihan terletak pada hari Jumaat yang akhirnya Allah berikan hidayah dan petunjuk kepada umat ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya umat Muhammad mendapat anugerah hari Jumaat. Sejarahnya macam ini. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah memfardukan atau mewajibkan hari-hari tertentu dalam hal beribadat. Betul tak? Manusia disuruh beribadat pada semua hari. Lalu Yahudi dan Nasrani mereka-reka. Apa rekaan Yahudi? Allah Subhanahu Wa Taala hanya menyuruh agar mengagungkan hari-hari tertentu di dalam seminggu. Allah hanya menyuruh agar mengagungkan hari-hari tertentu dalam seminggu. Lalu Yahudi telah menetapkan hari Sabtu. Mengapa? Sebab menurut kepercayaan mereka kononnya pada hari itu Allah rehat dari penciptaan. Oh, Allah rehat, Allah tak buat apa-apa. Oleh sebab itu, hari itu kita mesti agungkan. Dan Nasrani pula menetapkan hari Ahad. Karena kononnya pada hari itu Allah mula kerja balik. Masuk kerja. Sabtu rehat, Ahad mula kerja. Kemudian masing-masing mereka mewajibkan ke atas diri mereka berdasarkan hasil ijtihad mereka sendiri. Lihat, Ahad dan Sabtu itu yang mereka tetapkan sebagai hari suci yang perlu diagungkan atas arahan Allah ke atau rekaan mereka? Rekaan mereka. Karena mereka macam itu lalu diwajibkan oleh Allah. Hadirin dan hadirat, sedikit latar belakang. Musyrikin dengan ahli kitab atau Yahudi khasnya beza. Kegemaran musyrikin, mereka reka hukum baru yang dengan rekaan itu akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan mereka. Umpamanya kambing atau onta yang lahir jantan betina 3 kali berturut-turut, orang musyrikin kata binatang itu tak boleh diganggu, biar dia cari makan sendiri, tak boleh ditonggangi, tidak boleh disembelih untuk dimakan, tak boleh. Itu untuk berhala. Betul tak itu hanya rekaan belaka? Yahudi beza. Apa yang Allah halalkan dalam Taurat mereka haramkan. Apa yang Allah haramkan mereka halalkan. Berdasarkan pemikiran mereka. Allah tidak haramkan, lalu mereka haramkan. Lalu Allah turunkan hukum, haram jadinya. Boleh faham? Cara musyrikin mengharamkan itu daripada fikiran mereka sahaja. Tapi Yahudi robah hukum Allah yang halal jadi haram, lalu Allah katakan itu haram. Allah tak pernah sebut hari Sabtu itu hari suci. Mereka katakan itu hari suci. Mereka hubung kaitkan kerana Allah waktu itu rehat. Lalu Allah wajibkan mereka mengagungkannya. Boleh faham? Nah, ini dia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Lalu Allah SWT menentukan untuk umat ini, umat Muhammad hari Jumaat, tanpa menyerahkan kepada mereka ijtihad.
Jadi hari Jumaat sebagai hari mulia itu, betul tak itu ketetapan Allah? Ini diperkuatkan lagi oleh hadis berikut dari Abu Hurairah. Tolong ikuti. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, nahnu al-akhirun as-sabiquna yawmal qiyamah baida annahum utul kitaba min qablina summa hadha yawmuhumul ladzi faradallahu alaihim fakhtalafu fihi fahadanallahu lahu fannasu lana fihi taba' al-yahudu gadan wan nasara ba'da gadin. Hadis riwayat Imam Bukhari. Tolong renung baik-baik makna hadis. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kita umat yang terakhir, betul tak? Tetapi kita umat terdahulu pada hari kiamat. Oh, kita umat terakhir tapi terdahulu pada hari kiamat. Antara lain terdahulunya dari sudut apa? Dihisab. Nabi pernah sebut, ketika Allah izinkan aku untuk memberi syafaat kepada orang-orang atau umat manusia yang berdosa di padang mahsyar, yang berhimpun padanya umat Nuh, umat Ibrahim, semua umat, aku pilih umatku dahulu untuk aku beri syafaat. Ada unsur dahulu tak? Jangan lupa sambungan hadis itu. Jangan lekas gembira, hadisnya tak selesai. Daripada kalangan umatku, aku beri syafaat terlebih dahulu, itu berbanding umat yang lain, aku pilih lagi, aku seleksi lagi, aku saring lagi, aku tapis lagi, umatku yang tidak terlibat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Bahaya tak syirik? Itu ada kaitannya dengan ajaran Nabi Ibrahim. Kita umat yang terakhir tapi kita umat terdahulu pada hari kiamat. Sedangkan untuk mereka diturunkan kitab sebelum kita. Betul tak Taurat Injil diturunkan sebelum Quran? Kemudian inilah hari mereka yang mereka telah wajibkan ke atas diri mereka. Mereka telah berselisih tentangnya. Lalu Allah SWT beri petunjuknya hari ini, iaitu Jumaat untuk kita. Semua mereka adalah menjadi follower kita. Mereka adalah menjadi pengikut kita. Yahudi esoknya, tomorrow, Sabtu, daripada Jumaat maknanya. Betul tak? Sabtu itu sehari setelah Jumaat. Itu sebabnya karena Sabtu dan Ahad itu adalah mengikuti Jumaat, maka mereka sebenarnya follower kita. Yahudi tomorrow dan Nasrani after tomorrow, ba'da gadin. Boleh faham maksudnya? Hadis ini sahih riwayat Imam Bukhari. Kita bersyukur kerana Allah telah tetapkan untuk kita hari Jumaat. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Terima kasih ibu-ibu dan bapa sekalian di atas sumbangannya. Dan ada nasihat daripada rakan-rakan, kerana ada yang tidak hadir, tolong bawa sekali lagi Ustaz next week. Boleh? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.